kardom ini tum dak 26 nong duar pogri episode si pen dak sisi abitung pen nen tum duar pogri episode si dua na pan pias en kora ke thom marat pan ke chulgang tung ke lalo ke dam tang MP ke lit along nen tum pan ong tung a vote pen nang pahai dun thek pot nen tum abang putin a pias ke claim ke dam atum president secretary la pen ke women wing youth wing la pen sisi long ke doan atum pan apen rong ruk atum me rat doan pan ta chorolo nang letum ke matha the kapot nang letum khei long ri la pen ke hemprek farman la pen ke sik sidul aja kong ke chichinia put thak nang letum pan kurwang tu pajor lo la tin letum thang nang pinang pajor mu weda tame nang letum ning kang sampe ne tum pan ong tung apias nang pahai dun thek apot chorolo la pen hala nang ke pai dun thek thea pias tum an phang sam choro non ke wang gml epen ke nang tum nang pahai pu episode panang pai dun po butini tum ning thepono pen nang tum pahai wek je la si thik son tak si nile tum la bukajan el elong phan tame nile tum non pupon rapet po bukajan el elong constituency trok do constituency trok arat phan tame nile tum duar bogri episode sisi committee hoi pen si nang tum phan choro pajolo nang tum la son ke matha thek apot nang tum ke wang jelang an sitame nang nitum jakong herang nang pidun bompo na pen nitum akimang long nang nitum keng kam nang chiodun ke tengne ne pin pen nang nitum jakong herang nang pidun po na pen ke nang nitum kiduk kisung sitame nitum jicini lo la se nitum a party yong se hai lo bute kar biang long kiduk kisung sitame joko la pen nitum kemang hempekta nitum asa nang ke japon jai katha nang ke japon ipisa sia party pen se hempek wan weko na pen ke ini tum ke menga kaman sitame ini tum asa nang ke Japon along kitun no pote ini tum akam anta chulabji apen ke ini tum ning thedo ini tum asa nang ke Japon along ke komentu ne pen sitame ahok hialam nang ke than pon na pen ke nang ke pacho be pon poke ini tum thek dolong le pin la ma bang phan ke sorsar pon sami tum thek long le silasi ini tum ning ke thek la lo non ke bang jelangan ke karbiang long arap tum sitame episode silong tinang chitodun petpo sini di ning thedam se pini 26 long duar bogri episode sini tum sisi abitung pen la constituency trok la pen duar bogri arab do anu pansitame nang ni tum panteng ni uni pin hakur bang thu pajir si ni lam ton poglo kado kita kan ni ta to churu parpik lo duar bogri constituency ia singkora ka thom secretary secretary atum pan apang pi choro perfect lo dun thu rong sijatum lapen rong rup padu kabe porti lapan dia tum phanta choro perfect ase nili tum pini titi abitu tu meju bitu tu long telah lo ni tum katu kabe non ke bang dia por an kitang kita dia fanti itu wai kan polo tapi ya sembet ke nili pini ka choro ke api astin presiden secretary lapen sisi kejatum lapen women wing youth wing lakato kawe itu kami lain kona hot kecipaduk atau kanan coro parti lo tapi nili pias yang sarheteron pias lo tapi nili sarheteron pias aporte lapen anggir lapen sisi sorry pias komite atau kantame coro parti lo la sarheteron pias kita me kado kawe mesen pen nili tuma parti nanti pecel silong would people nang pai do pocho parti lo asi ke bagian sita me sarheteron pias tum same la sontak taksi kadoga bita cara cetu pasi non ke bagi ongdung pen pai dun tupo pasti nili ning ke parti lo la se pias tin la ingora ka thoma pias ta phanta me nili non ke bagi election hoda phanta nili nang tu phan chuning rilo ja ke bagi por anta me non ki pia pen apart ong mu ki pisu thagi phanda kong pitha lapen kadoga be pias ta present ka titu sitame nang itu mako ci padu tu thotha ate ke bang ya poran ili tum tha yang ke thetan lo la sinon ke dam tang kame ili tum are jol maksi long ke ba akon te se hai tang lo la sinon ili tum ke nang ke long fivel lo la so posi nang tum ci padu tha la sinon tum ke ni lo la pen churu mat lo ke dam tang es padu lo hota ko bang sinong ci anti lo sini lam than we lo la duar bogura ra than ka churu pisi ni lam te ate to kong pado